Ralkap cu kan himnak hi a biapi bik si i atu communication hi tu i atu bantuk lai hi tuk cio caah kanmah an kan kah ko cangmi kan thei ral aa naih ahcun a cunglei order zong kha a hau ti lo kha bantuk ah khan maw pakai i ṭap hnu nih khan a theih ko. An kan kah lo cu an kan kah cang lai me cu. Kan thih hnu pi zei le santlai. Mah ca khi bantuk i vung dai ruangpi in rami kha cu order hngah a hau ti lo. Mah tein nunnak ca i ven i kah bak hi a haumi thil si ko. Zeicah cun communication hi atu tuk caah mu. A tak ti ralkap cu ta cang hi ti ca theih si ko. Kan theih ko i a cunglei aw a pek lai mah khan kah ti. Sanai atu lio cu communication a chiat cu an kan thah ko hnga ding hmu ah cang ahcun maka i an commander nih khan order pek khawh si ko ti te khan leh kan duh ko. Siseh pakhat te a dongna si cang selaw me cu dongna e atu khi Mara ram ah khin SAC rakat um ti an um ti lo. SAC rakat an um ti lo. Atu cu tahchunnak ah khin kan ni cu cu free tu cang ti ding khi si. Asinain khatale phu nih khatale phu ka ti la na thei na thei na thei thiam ko lai dah ka ti. Khatale phu nih khin CNA nih kan ram hi a kan hruai lai timi khi CNA nih a kan uk lai. CNA kuttang ah kan um ṭhiuṭhiu lai. CNA kuttang kuttang i umna cha cu AA kuttang ah hi um hi kan duh deuh timi khi si. Asia cu te atu khi AA zong um hlah sehlaw kanmah te khi di cang CNA nih khi na kan hruai lai maw? Nanmah nih khi Marara khi CNA nih khi na kan uk na kan uk lai maw? Timi te kha van hal ta ka duhmi si. A a ṭha tuk ee, a hal zong na thiam taktak. Mara cu Mara nih uk ko lai. Zotung cu Zotung nih uk ko lai. Zophei cu Zophei nih uk ko lai i Lautu cu Lautu nih uk ko lai. Matupi cu Matupi nih uk ko lai. Falam cu Falam nih uk ko lai i Mindat kha Mindat nih uk ko lai. CNA nih uk kan tim hna lo. Mah le atu hi Chinland Council, Chinland cozah um cang i mah ai tlaimi vialte nih khan mah tein uk cio kha si ko lai ti te khan fiang tein leh kan duh ko hna. CNA nih kan uk lo hrimhrim hna, kan uk hna lai lo. A ral a di ahcun security in rak kan umpi u nan ti kan umpi ko lai. A hau lo ti le kan kir ko lai. Khakha. Atu ah for example ah atu Hualngo ram kan tuk ti atu khi rak kan um piak ve riu tiah an kan ti ruang kan um kha si ko. Cun kan uk fawn hna lo. An ral kan ven piak hna. Hualngo ram Hualngo kongsi nih a uk ko. Hualngo cozah nih a uk. Te ve bantuk Tunzang myo khi kan va kah dih i kan kir lai kan ti anmah Tunzang nih rak kan umpi u an kan ti CDF Tunzang nih mu pakhat uknak kha uknak kha kanmah CNA le CNF nih kan la lo i anmah Tunzang Council Tunzang cozah nih an i uk ko. Kannih kha cu zeihmah kan uk fawn hna lo i an lungchung i an security tu kan lakpiak mi hna si. Mah myo ne mah data te u kha si ko. Pakhat fiang tein a tu lio te ah leh kan duh mi si. Siseh kapa kapa ma na van chim mi te kha a tlawngpa te mara ho din ka van chim ta lai i a thei lo mi an um so lai cha kam kha biapi comment zong a tampi um.